Nkora TV, Nkora TV. All aboard! Era mweno misobola anshulani chakuyi. Atagasi ku papa za midesa lya mukamenge kusokse zicyatanu cyanyanye je ndi umubosi ndafurunisa. Nukuri biragusa ko mubo. Je ndi umu engineer w'amawesi nabone. Wibeshe. Ubu engineer nasanze ari ikintu cyamerekemo amafaranga. Cyane. Hajya hanye naje sogokuru wacu, sogokuru wa sogokuru wa sogokuru wa sogokuru wa nyokuru afise iki ke rero umu engineer. Okay. Nanje aca mvuga ati ngezwa kwigira umu engineer. Nanje rero umuntu akeneye wese cyangwa nda kuba engineer, akeneye dushe cyangwa nda kuba engineer, nuko kwe. Sawa. Hari n'akabine ko ngaho hepfo muri izo nzu zo ngaho hepfo bakakubakisha yamwe aje kuba engineer kweri. Biragusa kweri. Gusa ibintu ngaho ukora akazi usanga nyine kaba kagoye. Tuba tubwiye ko kwambara impuzu zatabaguritse. Cane. Hano naho imeze uko aha nabitse nabi imbeba ikiraza, imbeba ziri n'ikibi. Impore sana. Gusa urabona nzoca nza ndashirako sumu ya panya ndayibitse. Okay. Hano akantu k'imiduri kasa kwese se darbo. Ababosi tumenyane nawe akene ngo turagowe. Abakene baragowe pana jesi ndiwe. Abakire muragoye. Jesi umukene. Nanje niyo mama gusa je no umukene je. Oya nitwe. Aha. Tubari ingorane zirabura mu ibase ya John. Nta makuru y'imeze. Ukuri ni meza turashima. Ntabwo guma watagase. Hari kandi imisozi myinshi. Ah, nta misozi ihari. Erega je ndorora mu bisanzwe. Cyane gose ndabizi no kuri we. Hari utakubuzi. Yego. Aha gusa abantu bose Bose bo mu Burundi je barabizi ko ni engineer w'amawese. Harya na Sherere arabizi. Na Shari arabizi. Na Sharire ndibuka mu mwaka wa 2350. Tuzi by'amateka. Ndashitse ati ndashitse muhira arumva mu kanya wewe nzoba ndakushikiye. All aboard! Ubuze umugabo wawe. Oya nta na kimwe. All aboard! Nanumviriza wowe reka ndakwereke. All aboard! Uretse rimwe na rimwe abantu bapfire rimwe canke habe iki canke habe izindi ngorane. Reka ubu je ndi muhira nta n'akazi mfise ndi. Nukuri naho woza ukaraba wumva nirirwa mu biasho bya 3 ku shati y'icatanu ipantaro ya 2 urumva hose hamwe urabisanga nambara inkoti ya 35. Wowe genda shitse muhira. Oya ntacyo reka rero turavugana hanyuma. Sawa reka yewe uragatsitara ku muno w'uca ugwa mu bugari ahuwa sawa isheri amahoro ndabona haje bishasha. Cyane imeza shasha. All aboard! Imeza nshasha. Nziza irusha ya yindi wagura wewe. Shari agatebe twicara. Iyi marike ni Samsung. Reka reka. Oya sinoyishaka. Imeza shasha. Hewe. Yo. Iyi ni imeza Shasha. Oya kweli. Oya sheri ni imeza shasha. Wewe imagine ndire asha uraza kuyibona mu wundi mwanya ni imeza shasha. Niyo nuyibona rero ko ari imeza shasha wewe. None reka nkoreko. Sheri we ahubwo wiba oya bantu uzimbe none iyo wayikuye. Abona sheri yo meza. Burya urateka umutwe kweli. Ujye ku mutwe gusa. Usanga umugabo mw'ishyirahamwe kije ko telefone ndabwira uwo mugabo ndiko ndambara ibirato bya 3 mugabo ejo ushobora kuja ntaburi. Wari wavyeretse. Reka rero hewe. Sheri. None ko ubuza Sheri gukora. reka nakubwiye iyo meza. Abona ya mahera yose yandi yose yo mw'ishyirahamwe. Narabye twa tumeza twari mu ntebe none ubona. Oya, haca dukawa. Haca dukawa. Duca dukawa ntembye mw'ishyirahamwe. Mugabo. None biragoye. Hano umenga iroroshe niyo mu Bushinwa. Niyo i Dubai ubushi. No. Intebe iroroshe reka nkoreko iroroshe kweli. Iroroshe cyane umenga no mubi. Ah, ni bwa bwoko. Bushasha, umwe bwoko buvanze. Cane gose. Ken yambaye. Ivyo bitora nk'uburyo kandi umenga warize. Uzi rero ni intebe wazanye. Neza kandi neza. Nashize. Intebe twicareko. Oh, umviri reka ngo none sibyo wazanye kugira ngo tubane mu nzu none. None aho ugasinza kuburi. None wakoze ko none chéri ukeneye ufundurira ibi. Chéri nawe wakoze. Reka je ntusubire kunkorako. Ndindira manze nkoreko, numvirize ukuntu inyerera, numvirize ukuntu yorosha hama ngira ico mbuze. Ndagushimire ko waguze imwe. Ndagushimire. Nona ndangize neza. Reka niyo. Banza urindire nkoreko. Urumva chéri ni meza nziza. Sawa. Ya ni meza. Tinindindire reka toyi manze nambara ibirata. Ndaje manje wiyo gatoyi. Nindindire. Ndaje kugira ngo twirire ko ugaca imvura ugaswage sibyo none. Oh my God. No, no. Iri. Chéri ngiyi. Oyo meza iri. Ngiyi. Ubushyuhe umusafi. Oya. Urumva kare yari intebe ubushyuhe umusafi. Reka chéri twokora nuko bigakunda. Ah, urumva rwagize uko. Urakumvirize. Nuko mbwira ikirofa, iki gitenge sinakiguze. Nuko mbwira ikirofa, ko je ntazi n'imeza yiwanje. Zana ariyo meza. Nyarutsa. Mvuze nti zana iyo meza umuntu irari ngaha. Nyarutsa. Chéri namubira. Wongera ukorekorera iyo meza, urabona? Imeza yari yoroshe. Nyarutsa. Cabwe ko wari umusafi warusha shaho. Ngenda gucapira nisunze amategeko. Erekana iyo meza ngaha. None chéri singiyi imeza none ngaha. Erekana iyo meza. Erekana iyo meza. None chéri singiyi. Erekana nyarutsa. None singiyi. Erekana iyo meza. Erekana iyo meza. Erekana iyo meza. Chéri singiyi imeza ngaha. Kwanza mbere waje uhenye, waje wambaye impuzu imwe, ufatwa n'iyindi. Usohokera mu nzu. Usohoke. Usohokera mu nzu. Usohokera. Uzogarukesha. Kumpenda jewe ngo iyi ni imeza kandi arabagati ngaha yazanye ngaha muri ino. Yemwe igitenge canje naguze 8000 kwa Tofiro. Intebe zanje ateye umukoshi. Ngacho. Mugabo arinda kaje. We namwe ni ibiki ko muza gushengerera? Mwumvise hari induru mukamushengerera. Zisa. Encore TV, Encore TV.